hanya Tiprasa rokni kami belakang talika hamya bisi burung na obahake borok election haike Lok Sabha rokong khangke vote lai tongja jago khapurumui kami wo khorang kotor khlaiयै MLA mantri rok phaiयै khorang tisa payo borok no keplai rohoro MLA swnamui rohoro Tiprasa kami no ofili nai sigya obahanya जों साइमान का कोक्तुमावो Belbari R develop बाखे khopjak Krishna Charan kami wo belakino chacharara Tiprasa ro teikerei lama kwrwi tei rung nogro thanani cherai khonai ro lama hamya wati pamtei hingka hangke o thangnani lama ro belakino ketayano belakino khairukjaknai kha sajaknai koktuma kasai phaikya obahanya Krishna Charan kami ni MLA mantri rok norok nugui tongkona tani bagi khel khaya tabuk sumung asaijak kami yo Tiprasa rok borok bisi burum no bud buru ni sao engke bud rumani borok ni otho tamu borok no tamni bagi supung jagya lama rok borok serai koktuma thunai rok guskango saikhnarka norok no chung update nuknai borok ni boba haike tui nangkha kami wo boma haike tui phayangui tongkha haike nokugrok borok ni boma haike tongja boba haike ajimung khlai tong borok ni kami wo ruksukung khangke malkhung ambulance rok phainani mung sapono sepkrei o lama rok o jungjal rok o kothoma rok bo jaga o tongnai bo jaga chanai Tiprasa rok ni o bo haike mangda talika hamya tongbai sinai tai bufuru unukting sinai kerang kothoma haike sanani nango o bahni Tiprasa kami no norok no chung update phunuk tongnai norok chai winai tongdi nongba Junggorak pura yang lai congwa, pasang lai na chung lai ye, janwa se kai, pun sami ma khogya lai chongta. tukumar ko baki ma Tukuma angka seng ayo main tala bunyi ban tiba hanjaro, misi tukuma se ka lai yo, yar sing kosto ka tukulai tukulai ma chongta. family rok le busur Family ka ba family ka. bas family na nongni Seng lihat angka itu bukit terpaksa kok kasih cuma angka maya kok pun sama ya no kumaya kena sini juga. Betul. nongni kami wo MLA mantri rok khada phai Kami to ayah pai maka tang pai chairman dok no saja, bang no komplain angka jak no borok sakthar yang dong ta. norok o bahike chacharara tuima nangya lama hamya ma tongmani bisi busur kaka Kakak prai 10 bosor hai kakak. 10 bosor engke tabuk norok haste hapung tong ko kusana ni musung Sing kesana musung kai lama ni kisah, kai tui nang jang nai. Dia apa nih bagai sing sana musung mentah. nini bumu Sudah